Yesu Hkristu gaw manang kaja re nga ai choir hte Karai hpe shakawn nna, daw jau mat ai choir hpung hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Nawku daw jau lam hta mu lu, mu lu hku na, lam amyu myu hku na daw jau nga hpung sha yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte shinggyim num shinggyim la tai na matu, ndai chromosome ngu ai lahkawng nga ai, tsi sara wun jaw gaw n re ai, shi na bio htu yang, anum ngu ni gaw XX ngu lahkawng lawm ai. Nli tum ngu ga la i, dai X lahkawng rai yang gaw num, dai gaw la rai yang gaw, la sha rai yang gaw XY ngu rai nga, dai chromosome dai rai yang she la sha tai re. Dai nli tum dai gaw, hpungtang hpaji gade chye, gade ram, gade byin timung, shinggyim masha ni dai ni du hkra, shinggyim masha langai ngu na n lu hpan shapraw ai, n lu gyin shalat ai, nli tum n lu shapraw ai. Dai XX hte XY ngu ai, ala hte anum tai na matu. Dai nli, grau na Karai Kasang a mungga kaw bai yu shaloi gaw, shinggyim num kaw na hkawn sek shi rai nga Mari kaw hpe tsun ai, nang hta shinggyim la Yesu ngu shangai na re, nga yang, n mai byin ai bungli rai nga ai. Rai yang, ndai bat hta ngai hku na mungga hte tsawra hpung masha ni hte n-gun jawm la na matu myit mang ga ngu ai gaw, hpa baw rai i ngu yang, Karai Kasang a atsam gaw mai kaja ai magam bungli hpe shachyen chyen ai. Karai Kasang a atsam, Karai Kasang gaw shi galaw mayu ai bungli hpe, kadai hpe mung n bawng ai, shi ra ai bungli hpe, shi a hpung shingkang a matu, shi yaw shada shi mahkyen langai mi nga ai, nga yang, dai bungli bai mahkyen hpe shi galaw ai. Dai galaw ai shaloi, shi hkrai shi galaw mai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha, ga tawng ga yun re ai shinggyim masha hpe daw hkrawng langai hku na, instrument langai hku na lata la na jai lang lu ai, ngu hpe, Luka laika daw kaba 1, kaji 19, Luka laika daw kaba 1, kaji 19 na 36 hku na anhte jawm n-gun la ga. Anhte Chyum laika hti shaloi, Karai Kasang a lamu kasa Gabriel a ngu ai, ma la gaw n rai na re, Gabriel a ngu ai, Gabriel ngu ai. Dai lamu kasa a lachyum gaw shiga kaja gun ai wa ngu re. Dai lamu, Chyum laika lamu kasa law law nga gaw na, Mihkela lamu kasa gaw sumsing dap nawng hpe woi awn ai wa re. Sumsing tingnyang hpe sin nna, gasat gala ai, gasat ai, luksuk yawng hpe gasat shamyit ai lamu kasa re ai Mihkela. Rai yang, ndai Gabriela gaw kadai i ngu ai le, shiga kaja tsun ai wa re. Shiga kaja htawn ai wa. Daniela ni prat hta amungdan shamat kau na, maigan de du mat wa na, htaw bawng dung ai hku na, moi, ngai na dum yang, mai htaw manmaw maga, hka hku, yi hku, hka ndai, hka nam maga, hka hku langai shara kaw na, mare kahtawng hpe tai hpyen ni e sa zing nna, mare masha ni hpe htaw woi mat wa ai. Mayan shara kaw le, mayan. Mayan grai n du shi yang shara kaw, su zi ywa ngu na tawn da kau ai. Dum na ngut n chye, myit hta lam kau wa. Dai gaw hka mung n nga, hkauna galaw sha mung n mai, ginsum sha gap da ya na tawn da i, dai hku re. Israela masha ni mung, BC 586 gaw Babilon de du mat ai. Bawng de du mat wa shaloi, myit daw, myit hten, garen gri hkrum ai aten ni nga ai. Dai hpe tau hkrau na myihtoi langai mi mu ai. Dai zawn byin wa na hpe chye ai. Dai majaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e, anhte a amyu ni a shawng lam, anhte a myit mada shara gara hku rai wa na kun? Nang lata la ai na a amyu hpe nang gara hku di sa na? Nang san da ai Yerusalem mare, nang tawn da Htingnu, hta nhtana Htingnu, nang jaw da tingnyang, nang jaw da anhte a du hkawhkam ni kaw na hkawt, na a masha ni hpe nang kabai kau sa na i? Anhte a shawng lam, anhte Yerusalem mare, Dawi a tingnyang hta du wa na Madu Yesu, up hkang na Madu, hkawhkam a matu nga ni? Ya anhte maigan mungdan de dan rai wa na rai yang, masha lata gaw htum kre mat na rai yang, kaning rai na kun? Mungdan mung shamat, lamu ga mung shamat, kaning rai sa na kun, ngu na myit daw ai aten hta, shiga kaja gun sa ya kadai zawn na, myihtoi Gabriela re, Gabriela re. Daniela laika daw kaba 8 kaw hti yang mu ai. Daw kaba 9 kaw, myit daw, myit htum, myit kaji na maigan kaw bawng dung ai masha ni law law kaw, Daniela gaw du ai shara kaw, majoi n dung nga ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hput di di na, tengman ai hpe galaw ai, Karai hpe hkrit hkungga na daw jau ai majaw, shi hpe hkawhkam wa nan sharawt la na, hkawhkam wa a hpaji chye kung kyang ai, ninghkring kaba langai hku na, hkring bang langai hku na tawn da ai, hkrum ai. Rai yang, shi du ai shara kaw akyu hpyi hput di nna, Karai Kasang kaw shi a amyu a matu, shi a htingnu a matu, Yerusalem mare a matu, shi a mungdan a matu shi kyu hpyi ai. Karai Kasang e, anhte a shawng lam ga maka hpe gara hku di ya na ta, gara hku rai wa na ta, ngu na kyu hpyi ai shaloi, myihtoi Gabriela gaw, "Ngai tsawra ai wa e, grai tsawra ai wa e, na a hpyi ai nsen ngai kaw du sai. Ngai tsawra ai wa e, na a hpyi ai nsen, na a amyu hte, nanhte tsawra ai, nanhte mare Yerusalem hte, nanhte amyu masha ni a matu dawdan na nhtoi bat 70 tawn da sai," da. Yang hku gaw Daniela 1 apat 90 ngu ai. Yesu Hkristu du wa na, shangai wa na lam, shangai na bai du wa na lam, shaning 1000 up na lam, mungkan ningnan lat na lam, Yerusalem mare bai de wa na lam, nang hte na amyu, Yerusalem a matu ngai tawn da ai, ngu na Daniela laika daw kaba 9, kaji 24, 27 kaw tsun ai. Ndai bat chyawm ngai dai htawn na gaw n rai nga ai. Dai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni a matu, myit daw, myit htum, myit chyum wa shaloi, kyu hpyi hput di sit shang wa shaloi, n mai byin manam mungdan shamat kau na maigan de du mat wa ni hpe, BC 444 hta, Karai Kasang Daniela hpe jaw ai bat 70 ngu ai, shaning 490 ning laman hta byin wa lam ni re. Yesu shangai ai, shangai wa sai. Israela mungdan ni bai gawgap wa wa na nga, gawgap la sai. Israela mungdan lu sai. Ya, shamat kau htingnu hpe gawgap la na nga, jan mung ya hkyen wa ai. Myit kumla law law nga ai. Rai yang, nambat langai hku na anhte yu la ga ngu ai gaw, ndai myihtoi Gabriela gaw Daniela hpe shiga kaja jaw ai zawn, Karai Kasang a mahkyen bungli kaba nga sai nga yang du ai wa re. Dai ni anhte daw kaba 1, daw kaba, ndai Luka laika daw kaba 1 kaji 19 gaw, "Ngai gaw Karai Kasang a man e tsap nga ai Gabriela rai nga ai. Nang hpe tsun dan wu nga nna, ndai kabu gara shiga tsun shana ya na ngai hpe shangun dat ni ai." Dai ni anhte mung Karai Kasang a lamu kasa Gabriela zawn shiga kaja gun ai ni anhte rai ra ai. N law htum, kabu gara shiga hpe na la lu ai ni rai sai. Rai yang gaw, ya nang gaw Gabriela ngu gaw Karai Kasang a man kaw tsap ai masha re da. Karai a man kaw tsap nna, Karai a shiga kaja hpe sha shi htawn ai wa, shiga n kaja shiga, shiga chyat hpe n gun ai wa, ndai myihtoi, ndai lamu kasa wa gaw, kadai kaw bai du wa ta nga yang, Mari kaw du ai. Mari gaw, nang gaw, ya, shata 6 hta lamu kasa Gabriela hpe Karai Kasang kaw na Galile mung na Nazaret ngu ai mare nga ai, Dawi a amyu Yawsep ngu ai wa a mahtan da ai mahkawn hpang de shangun dat wu ai. Mari gaw grai hkyik hkam ai masha man re. Ordinary ngu yu yu masha, yu maya masha sha re, myu shi sha re. Rai timung, dai mahkawn a mying chyawm gaw Mari ngu ai, da. Chyum mungga gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe n chye n chyang rai timung, n kung n kyang rai timung, nang hpe ngai hpe shi shangun mayu yang, shi shangun ai re, shi chye ai re. Masha chye hka ma na wa n galaw dan ra, anhte n shakut dan ra. Myi man lu hkra ngu na wa ma marawn dan ra, baw lata ma n sharawt dan ra, lalai ma n galaw ra. Dawi a matu na hkrat ai, ndai Mari hpe Karai Kasang mu ai. Nazaret mare ngu gaw, tsun ga yang, grai hkyik hkam ai mare n rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu shangai nna, mungkan ga gaw pra hkawm sai nga ai ten hta, hkalup sara Yawhan a hpang hkan ai ni kaw na hkawt, sape law law ni, Yesu yu wa na re, alawng ngu ai Yesu masat da Meshiya du wa na re nga mungga hta rawng da ai majaw, Yesu gaw shangai wa sai e, timung, Yesu hpe hkalup sara Yawhan a lata gaw hkalup hkam la na mu ai hte rau, mungkan ting a yubak hpe gun kau ya, sagu kasha hpe yu nga na, hkalup sara Yawhan gaw madi madun dat ai hpang, sape nkau mi mung Yesu hpe mu sai, Andre zawn re ni sa mu sai, Natanela zawn re sa mu la sai. Re hpang, hpa nga za yang, anhte tam ai Madu hpe mu sai law, anhte tam ai Yesu hpe mu sai law, ngu hpa nga zawn nawn ai rai. Nazaret mare hta kaja hpa n pru ga ai da. Nazaret mare hta kaja hpa n galaw, hpa nan n pru ga ai. Tsun ga nga yang, Nazaret mare gaw, Galile mare, Galile kaw na Nazaret mare gaw, grai hkyik hkam ai du salang ni n pru ga ai. Ya hte sha ngai Facebook shiga kaw ngai lu hti dat ai. Zinlum bum a lam tsun wa, Zinlum mare kaw na jawng kaw, hpyen dai kaw na jawng lung mat wa, jawng ma dingsa, alu manai ngu na ni, Hpyen du kaba gade rawng ai nga ni, tsi du gade lawm ai, sara wun gade lawm sai nga ni. Tsun ga yang anhte Wunpawng myu sha ni hta gaw, dai kaw na hpang ai ga nga, hpaji hta gaw ninghkring re ai ga, zinlum jawng ngu, zinlum ngu ga. Dai zawn re ngu ga. Rai yang ndai buga nkau kau mi, buga shara nkau mi gaw mying ma n pru ai. Hpa ahkyak ma n nga ai. Yang ndai Nazaret dan re shara re. Dan re shara kaw na yu mayam masha re ai. Kadai hpe, Mari hpe Karai Kasang mu ai, ngu ai lam hpe tsun yu re. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang mu na, n mu na ngu gaw n tsang ra ai. Karai Kasang nan anhte mu la na, Hkristu hta hkye la ai, mawai la ai. Rai nna du sa wa shaloi, dai lamu kasa gaw Mari kaw du jang, chyeju nga lit ga. Nang a lu ndai, nang a lu ai masha re, chyeju hpring u ga, chyeju nga u ga. Madu gaw nang hte rau rai nga ai, ngu shaloi, Mari gaw hkrit kajawng ai. Daniela ni ma hkrit kajawng ai. Dai lamu kasa Gabriela hpe mu yang hkrit kajawng ai. Hpa majaw, dai lamu kasa gaw Karai Kasang a mahkyen de du ai wa rai nna, hpung rawng ai, atsam rawng ai hte, shi a man gaw mak ngat wa na daram kajawng ai re, kahpra ai re shaloi, Mari e hkum hkrit, Karai Kasang a man e nang myi man pa ai. Ya nang na um na sin rai wa nna, shadang sha shangai na rai ndai. Shi a mying hpe Yesu ngu na nang shamying na ru ai, ngu shaloi, hpa nga wa ta? Kaji kawa ni hpe dagam da hte maren, Dawi a tingnyang hta dung na Madu Yesu, htan sana up hkang na Madu hkawhkam, du wa na, nang hku na du wa na, nang hku na pra na, shang shalat na re, ngu ai shaloi, kaji 31 hta hpa nga i nga yang, tsaw htum ai wa atsam nang hta shingnip ka-up wa yang, tsaw htum ai Karai a atsam shingnip zawn ka-up ai rai nna, de a majaw shangai na ra ai wa gaw chyoi pra ai wa, Karai Kasang a kasha ngu na ra ai, ngu na tsun ai shaloi, lamu kasa langai na tsun ai. Madu Yesu a shangai wa hta jau na shangai na, Madu Yesu a lagaw kashin ya na, Madu Yesu kadai re ngu na matu sakse hkam na, hkyen lajang na matu, Karai Kasang tau hkrau hkyen da masha langai naw nga, dai hkalup sara Yawhan ngu rai nga. Dai hkalup sara Yawhan a kanu gaw hpa rai rai, gumgai le, Myen hku gaw သွေးဆုံး mat sai masha, menopause, num hkying ngu na i, anhte asan hta tsun nga yang i, shi a tinggai mat sai, kashu kasha shangai shaprat na matu nli tum n nga sai. Dan re masha re. Dai tinggai nang tsun nga ai, lamu kasa gaw shadum ai. Hey, Mari, nang hpe langai naw tsun dan na, langai naw shana na. Na a mayu jan da, na a amyu jan, Elizabeth mung, Elizabeth ngu gaw, da hkalup sara Yawhan a kanu, Elizabeth mung gumgai rai sayang, shadang sha na um na sin hkrum nga nna, maudung ngu ai num hta ya shata 6 rai sai. Shata 6, Mari a kan hta Madu Yesu chyoi pra wenyi shingnip zawn ka-up na shangai wa na, na um na sin grai n tai shi yang, Mari hpe n-gun jaw ai lamu kasa gaw, na a shawng e, tsap kawp ma shangai na n mai byin sai masha, maudung num, maudung ngu gaw ndai amyung ngu a Myen hku gaw e, ma n shangai, n shalu sai num hpe shata 6 pyi rai sai ya, na um na sin rai taw sai da. Dai shaloi, Mari a ga san langai pru wa ai. Dai ga san gaw anhte a ga san mung rai na re. Shaloi Mari gaw, dai gaw kaning rai byin na a ta, nga wa. Kaning rai byin na a ta, nga san wa. Myen hku gaw, tabawa lun rai nga, n mai byin ai le i. Shinggyim la a nli mung n lawm, shinggyim num a nli mung n lawm ai sha me a shangai na nga gaw, i, mungkan gaw n mai byin ai. Dai pawt tup ngai lami sawk sagawn na yu shaloi, ala a nli tum n lawm ai sha shangai mai i ngaw n mai shangai. Hpungtang hpaji sara ni tsap kawp n mai byin ai nga she ka da nga ai. Dusat du myang hta chyawm gaw kawa nli n lawm ai sha shangai shapraw lu ai dusat nkau mi gaw nga ai nga gaw shapraw da nga ai. Rai tim, shinggyim masha hta tsap kawp n mai byin ai. Rai yang, Mari mung dai gaw kaning rai byin na a ta, ngai n chye nngai, nga tsun ai. Ngai n chye nngai, da. Moi mung dai hku. Daniela ni mung anhte myu sha ni a gam maga gara hku rai na, ngai n chye sai, nga tsun ai. Hpe hput di di na kyu hpyi ai. Ezekiela ni maigan de du mat na, shanhte amyu masha ni hkrun hkraw mat wa, lup ding lup wa na, n rut n ra, moi mang hkraw hkrap mat wa zawn rai nna, mat mat sum mat wa zawn rai nna, shingran hta mu ai i. Karai Kasang a Wenyi gaw Ezekiela hpe e hkaraw kadit ngut e woi sa wa ai, dai hkaraw kadit kaw e, ning nga giant one ga kadit kaw e, moi mang hkrai hkrai, moi mang, mang chyasi hkrai hkrai. Dai mang chyasi mang chyat kaw shi hpa rai, n rut n ra hkraw hkrap mat sai, n ra hkrai hkrai hkraw mat ai hpe wa shamu dat ai. Nang hpa baw mu a ta nga loi? Hkrun hkraw ai n rut n ra hkrai sha mu ai, nga loi, Karai Kasang san ai ga san. Ezekiela e, ndai n rut n ra ni masha bai tai lu na i? Ndai n rut n ra moi mang chyasi chyat ni, hkraw mat ai n rut n ra ni, kalang bai asai ashan hte hpring, laswi lasa hte hpring nna bai hkrung lu na i? Nga san ai shaloi, Ezekiela n lu htai ai. Hpa baw tsun na ta? Karai e, nang chye, mahtai hpe nang chye ai sha nga ai. Shinggyim masha hta mahtai n nga ai. Dai ni, nang ngai mung, nang ngai hta mung, Mari zawn sha, Ezekiela ni zawn sha, Daniela ni zawn sha, tinang a shawng lam a matu myit ru ai ni nga na re. Anhte asak ai mying kaba wa sai ni mung, shawng lam a matu myit wa sai. Ya, anhte 60 ning du wa yang, 70 du wa yang, 80 du wa yang, tinang na ndai music hku nga yang gaw, music hpe gara hku ending law na ngu i. Kai pyaw hka gaw dum da sai i. Gara hku na shangut na i ngu hpe myit wa sai i. Ne. Mahkawn ni mung manit 3 sha re, manit 4 sha re lu yaw. Dum ai kaw na ni intro ngu ai, myen hku gaw chye sin nga ni, dum ai nyaw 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 nga kaja pyaw. Dai kaw na mahkawn hkawn, dai hpang intro bai shang lang bai dum. Dai kaw na gara hku shangut na ngu ai, shangut n chye ma yak ai la e. Dai ni anhte a sak hkrung lam hpe hpang gaw hpang sai. Gara hku shangut na kun ngu na myit dai ni. Dinggai dingla asak kaba ni lam na nhten, anhte zawn ni na ya, grai gaw n dingla timung, dingla mahka tai wa na, nye prat hpe gara gaw shangut na kun, gara hku shangut na kun, gara gaw pra na kun, gara hku asak hkrung na kun ngu myit ai ni nga na re. Nkau mi hpa n chye mat ai zawn, myit mak nga mat na, mak nga na sin mak mat wa zawn, n rut n ra hte si mat ai n ra, si mat sai masha, yat mat sai masha, yat na pyi naw hkraw krawp mat ai n ra ni bai hkrung na i nga na, Karai Kasang gaw Ezekiela hpe san yang, Ezekiela n lu htai ai, rai timung mahtai gaw nang wa lu ai nga tsun ai. Dai ni nang ngai mung, Mari zawn sha rai na re. Ndai gaw anhte shinggyim masha re ai majaw, shinggyim a machye machyang hte htai yang gaw dai hku sha re. Rai yang, lamu kasa tsun ai hpe Mari gaw san ai. Shi a myit hta ung ang ai gaw dai hku rai sai. Dai gaw kaning rai byin na rai ta? Ngai gaw mahtan da num she re ai, yu maya num she re ai, ndai nang hkyik ai bungli hpe ngai hpe ap na nga gaw, gara hku re na i nga san wa ai shaloi, lamu kasa Gabriela gaw mahtai jaw ai, ngai tsun ai. Nothing is impossible with God nga. Jinghpaw hku na hpa baw rawng ai i nga yang nang gaw, Karai Kasang kaw na hpa mungga mung, Karai Kasang tsun ai ga, Karai Kasang shapraw ai ga, Karai Kasang madat da lam, Karai Kasang shabyin na ngu tsun da lam gaw, atsam kata rai na n rai, atsam n rawng ai n re, n tai ai n re, atsam kata rai na n rai, ngu na shi hpe htan wu ai. Dai hpe New International Version, NIV ngu chyum laika hpa baw htai da nga yang, "For no word from God will ever fail." Karai Kasang a ga, madat, ndat hte matsun hte shabyin na ngu ai lam, n tai na lam n nga ai. "Nothing will be impossible with God," nga tsun ai. Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa baw nga a ta? Nga tsun ai. Dai majaw Daniela ni a prat hta, mahtai n lu wa yang, hput di di ai, kyu hpyi ai. Karai Kasang kaw ap da ai. Mahtai yawng n lu ra anhte ni. Mahtai yawng n chye ra ai. Rai timung, langai sha gaw chye ra ai gaw hpa rai. Karai Kasang tsun da ga, shi tsun ai hte maren shi shabyin na, shi a atsam hte shi galaw na ngu hpe anhte chye dang ra ai. Ya ngai langai wa mi mau ai langai gaw, hpung sumri mung shakap da ra, telefung chyaw mung n kap ai wa, ning ahtawk nga hte laika shaga mai, ning ahtawk nga hte laika du wa, Karai Kasang na laika le wa n mu, ndai la, chye n ra law law, dai ni. Karai Kasang shabyin ai mungkan ga hpe shi a n-gup aga hte shi hpan ai, shi shabyin ai, shi shateng da, shi shagrin da, shi masat da, shi galaw ai bungli hkrai re. Dai re majaw, lamu kasa Gabriela gaw Mari hpe myit galu kaba hte tsun dan ai. Nang chyu sha n re lu, na nna jan Elizabeth pyi naw, ya, ma hkum hte rai, shata kru rai sai da, shinggyim num, asak kaba dingkai sai wa re, ya, shata kru rai sai da. Dai hpe, myihtoi, hkinjawng, Elizabeth a madu wa rai nga ai, hkalup sara Yawhan a kawa gaw, hkinjawng wa rai nga, Htingnu kaw nawng jau nga dan hta, lamu kasa Gabriela tsun ai rai nga, nang hta kasha lu na re, na madu jan, na madu jan kasha lu na re, kasha ngai shangai na re, shi a mying Yawhan ngu na re. Nye madu jan dinggai sai da. Ye. Hpa nga wa ta nga yang, nye na madu jan gaw dinggai sai da. Elizabeth a madu jan, Elizabeth nye a dinggai jan gaw gumgai rai sayang me, shadang sha na um na sin hkrum rai nga nna, maudung ngu ai num hta ya shangai na rai i, nga san ai gaw, hkalup sara Yawhan a kawa, Elizabeth dinggai a madu wa rai nga ai. Zakaria myihtoi, hkinjawng wa. Dai majaw shi nang shadang sha da a kasha, ngai masat da a kasha, hkalup sara Yawhan, Madu Yesu a matu shawng lam hpe hkyen lajang na wa, n shangai dingsang nang ga n lu shaga na re, nga na, Karai Kasang dagam ai, mungga hta dagam ai. Dai majaw shi ma-a ma na ga n lu shaga ma ai. Shangai wa shaloi she, hka ma Yawhan a mying hpe, gara hku shamying ga, gara hku shamying ga, nga wa loi she, shi a n-gup kaw shaga pru wa, Yawhan ngu shamying na, nga wa. Dai ni nang ngai hku na, Karai Kasang a madat da ai bungli, shabyin na bungli hpe, nang ngai hku na shabyin na matu, nang hpe, nang ngai hpe mung Karai Kasang lata la ai lam nga na re. Lama ma Karai Kasang a yaw shada da ai lam, anhte langai ngai hta nga chyalu rai na re ngu kam ai. Mungkan ga da nga pra sa wa ten hta, Karai a mahkyen masing yaw shada da ai lam sep gawk nang ngai hta nga ai. Yawsep zawn re, kawa tai na, Mari hpe lanu lahku yu na masha rai kun? Mari zawn rai na, kasha, Yesu hpe shangai na matu akan shap ya masha, masha hpe shap ya masha rai na kun? Shing rai hpung woi sara, hpung up sara, hpung tau, hpung ningbaw, hpung salang, n kam, lawm lawm n kam ai she nga, nga na ten hta, bungli law majaw, kadai mung kyin na hkrai gaw rai nga. Daw jau na hpung up sara nga nga pyi n nga sai, benefit n nga nga na ndai ga gaw. Grau na anhte buga gaw moi, anhte Madu Yesu Hkristu hpe chye na Karai a mungga hpe hkaja na ngu na daw jau wa yang, ngai hpe hpa baw naw nga hkrum e nga yang, laseng gaw lata la lam shut sai nga tsun ai ni nga ai. Matsan sai nga tsun ai ngai hpe. Ndai wa matsan sai da, wa sai nga ni re. Rai mung gaw rai nga, dai ten hta, Karai a magam gun na tara hkaw sara, hpung sara galaw yang, kadai ma n kam manang tai, kadai ma n ra ai, yu ma kaji ai, hpyi sha rai na ngu hku chye na, dai hku chye na re. Dai ni Karai a magam bungli nang na ntsa, nye a ntsa hta, tinang a amyu hpe hkye na masha rai na kun? Tinang amyu hpe shalawt na masha wa rai na kun? Ndai nawku buga hpung hku na sasana kaba galaw na matu, mahkyen kaba hte masha hpe chyeju jaw lu na matu, yaw shawng shada da lam hta yang shang lawm na matu rai kun? Shing n rai, Yawsep zawn, Mari zawn zawn sha rai nna, manu mana alawng re ai kashu kasha ni hpe yu na matu, dat da kanu kawa tai shangun ai rai kun? Nkau kanu ni ma woi jin sai nga ni nga. Ngai hpe gaw n tsun ma ting, ngai yu chye na yu e, ngai pu e chye. Ma ni sup kadau ai hte, kadap ai hte, oh, gumhtawn ai ni gaw gumhtawn, kagat ai ni gaw kagat. Ngai moi naw mu ga dum ga ai. Nta langai sa ja yang, nta chyingga hpawk, ngai sa du na chyingga hpawk tawng nga, ting tawng nga hte hpawt dat ai hte, ma hte galoi da la re, tang lagat mat wa la. Gumra hta grau ai, shi hkan shut la ra, n byap ai hku rai nga, dai ram law. Ndai zawn e kanu ni nga na, kawa ni nga na, pu ba ni, kashu kasha hpe bau maka lam hta, tinang shang lawm ai dinghku magam bungli hta galaw ai lam hta, ap nawng ai lam hta, oh, galaw shakut, tinang a amyu sha hte seng na galaw shangut shakre ra bungli ni a majaw pu ai ba ai lam, tinang a shawng lam a matu myit sawn nna galaw daw jau ai lam ni hta, Karai Kasang nang hpe shangun da bungli, Karai Kasang ap da bungli rai yang, dai gaw na atsam nye a atsam hte n re ai sha hpa rai. Karai Kasang a n-gun lagaw gaw shingnyip zawn ka-up nna wenyi hte Karai Kasang gaw bungli galaw ai, ngu hpe anhte Mari hku na sharin la lu ai re. Mari gaw hpa nga ta? Mari nan ga san san ai, shabyin na i? Lamu kasa Gabriela nan mahtai jaw ai, Karai Kasang a mungga atsam kata rai na ra ai n rai. ဘုရားသခင် မတတ်နိုင်သောအမှု မရှိ. Karai Kasang shi tsun da bungli hpe shi shabyin ai lam hta n byin ai lam n nga. Anhte shabyin na ngu na galaw lam law law nga tim n byin hkraw law law nga ai. Dawdan da lam law law nga tim, gade ka da tim n byin ai law law nga ai, majaw majaw n byin ai nga ai. San yang jaw ga san ga htai gaw nga, de a majaw, de a majaw, de a majaw, Karai Kasang gaw majaw majaw n tsun ai. Shi shabyin na hpe, shabyin na rai yang, nang zawn re, ngai zawn re masha, rai yang rai u ga, kaning re masha mi rai yang rai ga, Karai Kasang gaw shi shabyin na rai yang, shi shaga la masha hpe, Mawshe a lakhtak kaw, Arun a daw hkrawng jahkraw kaw pyi naw, hpa rai, lap makrung nnan pru wa shangun ai re. Chyasi hpe mung jahkrung chya lu ai Karai re. Dai re majaw anhte hku na gaw, Mari hpa baw yin la a ta? Nga re shaloi, aw, nye a kana jan Elizabeth dingkai pyi naw, maudung num pyi naw kasha she shangai na rai yang gaw, aw, shi n chye na rai timung, shi htai mahtai langai nga, Luka laika daw kaba 1, kaji 38 hpe anhte yu yu ga. Shaloi Mari gaw hpa nga rai, yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai, da. Madu a mayam jan ngai rai nga nngai. Na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, she nga ai. Shaloi dai lamu kasa gaw shi kaw na wa mat ai, nga rawng ai. Tsawra ai hpung sha ni, dai ni nang ngai n chye na lam law law nga ai. Nang ngai n sawn n htang da lam law nga ai. Tinang a dinghku a shawng lam, tinang a madu wa hte seng na, tinang a madu jan hte seng na, tinang a kashu kasha hte seng na, kashu ni a matu, kasha ni a matu, tsang hte tsang masha shagu hta manghkang nga yaw. Masha shagu hta manghkang nga. Nanhte nkau mi gaw, billionaire Bill Gates ni hta manghkang nga na zawn hkum nawn, Elon Musk hta manghkang nga na zawn hkum nawn. Masha shagu hta shi hte shi, shi tsang hte tsang, manghkang, mayak mahkak, myit ru myit tsang ai lam, hkrit ai lam, tsang ai lam, lama ma nga. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang shatsam da ai shara, sha-ang da ai shara, shadu da ai shara, shatai da ai shara kaw nang hpe tawn da sai rai yang, shi nang hku na, shi a bungli hpe, shi a mahkyen hpe, chyeju a matu, galaw shapraw na matu Karai Kasang shaga da sai teng ai rai yang, shaga ai rai yang, n tsang ga, shi shadik shatup na ra ai. Dai hpe Mari zawn sha yin la na ahkyak ai hku rai nga ai. Ndai Christmas shata hta e, hpa baw nga re Mari gaw, Madu e, ngai na a mayam jan re, ngai na a mayam nang ra hku lang u, nang ra hku shangun u. Mayam ngu ni gaw, there's no will, there's no preference. Mayam ngu ni ngai hpa baw sha na, hpa baw n sha na, n tsun, ngai hpa baw dung na, n dung na hpa n mai ngu. Mayam ni ngu gaw, shinta gaw singkyit kyit nna hpa jet jet nna, jin jin daw jau na matu, Madu a ra ai lam hpe galaw na matu sha hkawm ai re, asak hkrung ai re. Dai re majaw, ndai mayam num re law, ngai gaw mayam she, nang ra hku lang u, nang ra hku shangun rit, nang ra ai hku dat rit. Na a ga hte maren rai wa u ga, ngai hta dik tup wa u ga, nga na yin la hkam la ai Mari zawn, nang ngai mung hkam la ai rai yang, chyeju hpring ai shata, chyeju hpring ai dinghku, chyeju dum ai, chyeju hte hpring ai masha ni tai na re. Dai rai majaw, anhte wenyi n-gun lagaw la na lam law law kaw na nkau mi hpe yu ga, langai gaw, Karai Kasang gaw shi a mahkyen, shi a bungli hpe, shi nan, Karai Kasang nan shi ra ai hku shi galaw ai shapraw ai Karai re. Dai re majaw, Karai wa a lam gaw chyip chyip hkum tsup rai nga nna, Yehowa ga gaw chyam yu yang teng nga lu ai, da. Karai Kasang a mungga ga sadi hta anhte kam ga, kam hpa mai. Gabriela tsun ai ga, Karai a mungga re. Dai ni anhte hkam la mungga, Karai a mungga re. Nang ngai yin la ga hpe, yin la na, Karai Kasang e, na nchyang mayam wa ngai rai nga nngai, nang shadik shatup rit, ngu na yin la gwi na langai. Lahkawng, Karai Kasang gaw shi a mahkyen, shi a magam bungli hpe shi galaw yang, nang ngai zawn re masha hpe mung shi shaga ai, jai lang ai. Nang ngai zawn re hpe she mung shi shaga la ai, shadik shatup ai. Shi a atsam, shi a n-gun lagaw hte anhte hpe bang na jai lang lu ai, ngu hpe anhte hkam la lu hku re. Masum hta, mungga hta, lang mi sha asak, anhte mungkan hta kalang sha asak hkrung ai re. Kalang mi sha asak hkrung nga pra sa wa yang, Karai Kasang galaw mayu ai, Karai Kasang shabyin mayu ai mahkyen, nang ngai hta dik tup wa u ga, ngu na akyu hpyi na ahkyak ai. Ya, ngai na kyu hpyi nsen mung dai re. Ngai na asak hkrung lam hta, jahtum na asak hkrung lam hta, Karai Kasang ra ai hku jai lang na matu hpyi ai gaw lawm ai re. Dai hte maren, anhte hpung masha, Karai a kashu kasha shagu gaw, Karai a arawng hpe shapraw na matu, Karai Kasang e, lang mi sha sa pra mungkan hta, du ai shara nga ai shara hta, nang madun rit, jai lang rit, na a mungga hte maren shadik shatup rit, ngu na yin la na. Mali, Karai Kasang nan shi a mahkyen bungli hpe, shi a atsam, shi a n-gun lagaw hte sha shi galaw shakut shakre ai wa re. Dai re ai majaw, Yeremi laika 32, kaji 17 hta e mung, ngai gaw hkrung mahkrum hpe up hkang ai Karai rai nga ai, ngai n di lu ai lama ma nga a ni, nga san ai. Dai ni, tsawra ai hpung masha ni hta, kadawng zawn lung ai lam ma ma nga na re. Kadawng n hkap zawn myit ru myit tsang, kaya na pyi n tsun wam, kaya na mung mayu ni hpe n tsun kwi, dama ni hpe n tsun kwi, kahpu kanau ni hpe n tsun wam, tinang hkrai tinang myit kaw sha bang da na, depressed byin ai ngu i, kalang ta dip yu dip ai zawn a hkam sha na, n chyi mung hkam sha mung nga nga na re, kaning re mung nga nga na re. Shawng lam tinang a amyu sha ni a ga maka, tinang a shawng lam a matu, tinang a dinghku a matu, amyu a matu, amyu myu nga na re. Re ai lam hta Karai Kasang ga san sat ai ga htai langai nga, ngai n dang di lu lam nga ai ni? Dai ni Karai Kasang shabyin na lam hta, Karai Kasang e ngai kam ai. Karai Kasang gaw shi shabyin dat shagu, shi a arawng hpe shadan jahkung na matu sha re. Dai majaw Karai Kasang e ngai hku na jai lang rit, ga tawng ga yun sha re, daw hkrawng sha mi naw tai na hkang jaw rit, ngu ai kyu hpyi nsen gaw anhte kaw rai ra na ga ai hte, manga hta n chye na, n mu mada timung, n chye na timung, n mu mada timung, n sawn lu timung, n tak da lu timung, gara hku mat n mai byin na ngu chye da rai timung, hpa baw rai. Karai Kasang e, nang gaw galaw ai wa re, nang gaw galaw ai wa. Dibu sama ngu nga ai, dibu sama ngu, o hteng de, dibu sama ngu ni, tinang ra ai hkrang hku na, ndai gaw shat wan, ndai gaw hpa hka wan, ndai gaw hpa baw wan hku na galaw ai. But dai wa shi ra ai hpe shi ga kagam hpe la na shi galaw re. Dibu sama hte dibu ga kagam ngu nga, dai anhte gaw ga kagam she re. Dai majaw, Esaia 45 hta, nwa gaw lang ai wa hpe gumrawng lu a ni? Nwa ngu gaw ningwa la? Ningwa gaw shi hkrai shi n achye lu ai, shi hkrai shi ma hpun n gala lu ai, lang ai wa nga na she gala lu ai re. Zingret gaw ret ai wa hta grau a ni? Zingret gaw ret ai re. Ret ai wa nga na she re. Ret ai wa hte zingret. Dai anhte zingret sha re, ga kagam sha re. Galaw ai wa hte galaw hkam ai wa. Dai ni anhte galaw ai wa, shabyin ai wa, shatai ai wa gaw, lamu madu, ga madu, chyalai n-gun rawng ai Karai re. Dai re majaw, Esaia 29:15 gaw, dibu galaw ai wa hpe ga kagam zawn nawn mai na ni da? Galaw da arai gaw, galaw da ai wa hpe, shi ngai hpe n galaw ai, n shachyaw da ai, ngu tsun na i nga. Dai ni nang hpe Karai Kasang tawn da ai shara kaw, shabyin da ai shara kaw, sa da ai shara kaw, nga ra ai shara kaw, n chyi n nga hkam sha wa ai shaloi, Karai Kasang bungli galaw nga re. Karai Kasang shabyin shatai nga re. Mari mung n chyi n mu hkam sha ai. Gara hku rai wa na i ngu, rai timung shi dai hpe hkam la ai, yin la ai. Karai a atsam n-gun lagaw gaw, nang ngai hku na sha shadan shadawng nga ai re majaw, nang ngai hku na gaw sharawng ai myit, galaw mayu myit, daw jau mayu ai myit, dai rawng na sha ahkyak ai. Dai majaw, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 13 kaw rawng ai, mayu ai myit ngu rai nga, galaw mayu ai myit rawng na ahkyak ai, daw jau mayu ai myit, shabyin mayu ai myit, ya anhte gaw sha mayu ai nga sha ai, sha mayu ai nga yang sha wa, galaw mayu ai nga galaw mayu ai myit rawng wa, nkau mi galaw mayu myit mung n rawng ai, mayu ai myit myit n nga, dai majaw tsun nga ai, sharawng ai myit, dai majaw galaw mayu ai myit rai timung, galaw lu ai lam rai timung, galaw mayu ai myit rawng yang, galaw lu ai lam hpe Karai Kasang gaw shi sharawng awng ai, Mari zawn sharawng awng ai masha, nang ngai ntsa hta shachyen da ai, nga rawng ai. Dai gaw Hpilipi laika 2:13 kaw rawng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a nhtoi du hkra, mai kaja ai amu bungli hpe galaw hpang ai wa a sak hkrung lam hta, shangut, shatsup, shatup, shagup lu na matu shabyin ya nga ai, nga rawng ai re. Tsawra hpung masha ni, dai ni Christmas shata hta mungga ga nngai gaw, Karai Kasang a mungga n tai ai, n byin ai n nga ai, shi n dang di lu lam n nga ai. Nang ngai kaning re shara, kaning re masa, kaning re kaw pra timung, Karai Kasang a jailang hkam na matu Karai Kasang lata la ai rai yang, san da ai shara hta, nga nga ai shara hta, dinghku a lit, nawku hpung a lit, tinang a myu sha hte seng ai lit, man ang ai shara gaw anhte gaw sharawng awng ai myit hte, Karai e, na a ga ngai hta dik tup wa u ga, nga Mari zawn yin la nna, wudang hpe hpai let daw jau sa, shang sa wa ga, Karai wa yawng hpe mauhpa jailang shaman ya u ga.